Adishatz a totas e a tots, uei que vos arretròbi en dirècte de Vilanuèva d'Òut entà la 44au Escòla Occitana d'Estiu. Aquesta escòla qu'ei ua associacion de qui estó creada en 1976 per tres occitanistas locaus, Marcèu Esquiu, Crestian Rapin e Joan Rigosta. Cada estiu qu'ei lo parat aus participants d'apréner o de's perfeccionar en lenga e en cultura occitana dab cors de lengas, talhièrs de cantas e de danças, conferéncias, espectacles, mes ne cau pas arribar en retard en cors, lavetz que vam anar véder de tira. Aviam fait una universitat occitana d'estiu a Vilanòva d'Òlt, ambe de corses de plan naut nivèl, e lo monde qu'arribavan, qu'aurián volgut aprene la lenga simplament, aviam pas res per eles de previst. E donc decidiguèrem de crear lo nivèl de dejós, es a dire simplament lo nivèl de l'escòla, per los que sabon un pauc parlar, mès pas tròp, los que sabon plan parlar, mès que vòlon escriure, e los que sabon res. E donc lor cal portar çò que demandan. Nasquèt la libertat. Nasquèt la libertat. De matin fasèm a 11 oras un talhièr de cant per lo monde, per aprene, tanben per la convivialitat e tanben per la lenga, qu'es fòrça important. Donc cantam amassa un pauc en polifonia, un pauc per cantar en grop, faire sonar de causas. Donc on peut faire des rencontres parce qu'en fait, il y a des gens de partout en France qui viennent ici et qui ont des cultures différentes, mais l'occitan est la culture commune, en fait. Donc on peut se raconter comment ça se passe chez les autres occitans. Mais c'est formidable, quand j'ai arrivé, je parlais pas un seul mot d'occitan et là, j'arrive à me débrouiller un petit peu à la cantine. Et oui, non, mais c'est un environnement très, très agréable pour apprendre et pour se sentir à l'aise à faire du progrès. Adara qu'avem plan minjat, que vam anar hèr un torn deu costat deu talhièr de dança. Primièr, bon, i a lo contacte, aprèp, bon, es mai aisit de parlar quand on a ja lo contacte amb lo monde, aquí es en tota simplicitat, donc n'i a qu'an pas tròp la lenga, lo primièr jorn gausan pas parlar, puèi fin finala se lançan e se passa aisidament. Sèm pas aquí per corregir, sèm pas de professors, sèm aquí per parlar amb lo monde. L'interès pedagogic es pòt comunicar amb l'autre enfant en fàcia per una musica, aprene a modular lo son amb las gautas, la gòrja, e aprene a parlar amb l'autre sens disputar, sens... Duas setmanas. Ua web TV en lenga basca. E doncas que vam amassa produsir Es un punt de contacte entre nacions, perque l'Occitània es una nacion centrala dins l'ensemble roman, romanic e tanben dins l'Euròpa. La jornada que s'acaba, aqueth retorn a l'escòla qu'estó hèra instructiu, qu'avem descobèrt plen de causas e que vos encoratgi a vos inscríver tà l'an de qui vien e tà jo que vos disi a lèu tà descobrir amassa un aute eveniment.